meşru yolların dışında yol aramamalı, makyavelistçe hareket etmemeli, hep peygamberler yolunda yürümeli, istikamet içinde olmalı. Bütün cihan çok farklı, çok değişik, çok apuk sapuk yollarda yürüseler bile hakiki mümine tesir etmemeli, o yol değiştirmemeli, yanlış güzergahlara sapmamalı. Doğru yürüdüğünden dolayı öldürseler bile el kaldırmamalı. Mukabele-i bilmisil, kaide-i zalimanesinde bulunmamalı. Habil gibi hareket etmeli, Kabil gibi etmemeli. لَاِنْ بَسَطْتَ اِلَيَّ يَدَكَ لِتَقْتُلَنِ مَا اَنَا بِبَاسِدٍ يَدِي اِلَيْكَ لَاَقْتُلَكَ. Bana elini uzatsan, silahınla üzerime gelsen, öldürmeye teşebbüs etsen, ben sana el kaldırmam diyor. Çünkü sen öyle yapmakla esas kaybediyorsun, cehenneme yuvarlanıyorsun. Sabah Müslim-i Şerif'te gördüğümüz hadisler çerçevesinde iki mümin birbirini öldürmek üzere teşebbüs ederlerse maktul da cehenneme gider, katil de. Çünkü katil onu öldürmeseydi o maktul onu öldürecekti. İkisi de öldürmeye niyet etmişti. İkisi de kötülüğe niyet etmişti. Ve ikisi de niyet ettikleri şeyin cezasını çekeceklerdir. Evet, hususiyle günümüzde maddi kılıç, maddi mukabele kınına girdiğinden dolayı Kur'an'ın elmas düsturlarıyla mukabelede bulunma bir esas, bir düstur edinilmeli. Ne derlerse desinler, ne ederlerse etsinler, iftiranın şahanesi olur mu? En denisini bile irtikab etseler, o kadar denaate düşmemeli. Yalan söyleseler, itiraf deyip iftirada bulunsalar, karalasalar, komplolar düzenleseler, sizi halkın nazarında düşürmek için akla hayale gelmedik şeyler yapsalar, mesela Taife-i Nisa ile buluşturmak suretiyle size bohemlik isnadında bulunsalar, halk nazarında kıymetinizi yerle bir etseler, katiyen aynı mukabeleye başvurmamalı. Çünkü gerçek insan olmak bunlara manidir. Ahseni takvime mazhariyet bunları yapmaya izin vermez. Allah kıvamında yarattığı bir varlık böyle kıvamsızlık eseri olan şeylere katiyen tenezzül etmemeli. Tenezzül edenler kendi zilletlerini ortaya koymuş olurlar. Bu açıdan da tarihin değişik dönemlerinde Efendimiz'den evvel de sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz'den sonra da küçük çapta hep bu türlü hadiseler olmuş. Bazen çok büyük de olmuş. Hazreti Ali döneminde Harurilerin hareketi, haricilerin hareketi, Emevilerin ona karşı çıkması, bütün bu hadiseler karşısında Hazreti Ali Efendimiz asla istikametten ayrılmamıştır. Başka bir vesileyle arz etmiştim, ona demişler ki Haruriler falan yerde bir temerküz, bir tahaşşüd içindeler. Size hücum edecekler. Onlar size hücum etmeden yerleri şu yol, şu yöntemle hareket ederseniz tepelerine binersiniz onların. Ne malum demiş koca imam bize hücum edecekleri. Ebu Hanife fetvasını Hazreti Ali Efendimiz'in bu beyanına bina ediyor. Size saldırıları, taarruzları kati olmadıktan sonra mukabelede bulunulmaz. Malınıza, canınıza kastetme ihtimali bile olsa. O dönemde bu fitneler, Kitab-ül Fiten vel Melahi Müslim-i Şerif'in de sonuna doğru gelirken çok hadis kitaplarında öyle olmuş. Sonra umum kitap, o Kitab-ül Fiten vel Melahi'ye dair kitaplar da yazılmış. Ahir zamanda zuhur edecek şeyler, Efendimiz ahir zaman peygamber olması itibariyle ta o dönemden başlamış. Ona çektirenler ahir zamanın o
ne fesad insanları, Ebu Cehiller, Utbeler, Şeybeler, İbn Ebi Muayitler, bağışlayın Allah belası da hakimler. Fakat o hiç elini onlara karşı mukabele uzatmamış, işte Habil gibi hareket etmiş. 13 sene Mekke-i Mükerreme'de kitapların satırları, sayfaları, paragrafları çektiği şeyi ifade etmez. Fakat insanın başına gelecek o türlü şeyler onları arka planıyla anlayabilsin. Ne kadar şeni şeylermiş, ne kadar deni şeylermiş anlasın. İnsanların iftihar tablosuna tarihin hiçbir döneminde yapılmayan kötülükler yapılmış. Alvar İmam Hazretlerinin ifadesiyle, yani onun başına gelen şeyler Everest tepesinin başına binseydi birdenbire erir giderdi o dağ, Lut gölüne dönüşürdü. O böyle demiyor da araya kılıç girerdi diyor. Fakat o elini kaldırmadı, mukabeleyi bilmisilde bulunmadı. Hatta Bedir Savaşı, yani orada Allah'tan emir geleceği, meşru müdafaa hakkı, izni verileceği ana kadar üzine lillezine yukatelune ve ennehum zulimu ve innallaha ala nasrihim lekadir ayeti nazil olacağına kadar sahabi Zeyd ibn Harise, Hazreti Hamza, gözünü budaktan esirgeyemeyen insanlar Allah Resulü'nün gözünün içine bakıyorlar. İzin ya Resulallah diyorlar. Evvela onların o mevzudaki teslimiyetlerine can kurban. Onun lalü güher saçan dudaklarından o mevzuda izin ortaya konacağı ana kadar bir kere buna teslimiyetlerini ishar ediyorlar, gösteriyorlar. Vaktaki o ayet nazil oluyor. Yapılması gerekli olan şeyi yapıyorlar ve Allah'ın izniyle işin üstesinden de geliyorlar. Karşı taraf tamamen tenkil mülahazasıyla, tedmir mülahazasıyla, tetbir mülahazasıyla, ibade mülahazasıyla, yani kökten kazma mülahazasıyla geliyor, mekanize birliklerle. Onlar da o güne kadar o ölçüde sistematik bir savaşa girmemişler. Ama Allah emir verince yapıyorlar. Münzelin, müsevvimi, melaike-i kiram 50 türlü velveleyle, gürültüyle iniyor, karşı tarafın moralini bozuyor ve müşrikleri orada bir hezimet yaşatıyor. Müslümanların da kuvve-i maneviyeleri, zaten var olan kuvve-i maneviyeleri bir kat daha zirve yapıyor Allah'ın izni inayetiyle. Ama asıl mesele, bakın düşünün, Medine-i Münevvere'ye teşrif buyuruyor, 2. sene bu. 13 sene Mekke-i Mükerreme'de eza, cefa, akla hayale gelmedik, şenaet, denaet, fezaat. Elini kaldırmıyor. Evet, Habil gibi davranıyor. Hazreti İbrahim gibi davranıyor. Hazreti Nuh gibi davranıyor. Muzdar kaldığı zaman Rabbi inni mağlubun fantasir. Yenik düştüm Allah'ım yardım et diyor. Ve diğer peygamberler de aynı şeyleri söylüyorlar. Ömürleri boyunca insanları hakka, hakikate davet ediyor. Göz açmaya çalışıyorlar. Fakat gözleri kapalı, kulakları tıkalı, kalpleri ölmüş o insanlar. O pozitif seslere karşı hep negatif davranışlarda bulunuyorlar. Fakat hiçbir peygamber onlara karşı mukabele-i bilmisilde bulunmuyor. Bu yol peygamberler yolu. Diğerine gelince bir kısım vehimlere binaen bunlar da falanlara mensup, bunlar da filanlara mensup, baylok kullanmışlar. Dolayısıyla onlardan tut at içeriye bunları. Çocuklar ölsün, analar ölsün, Meriç'i geçerken aileler boğulsun, yüzlerce aile orada, cesetleri suyun içinde kalsın. Fakat bir kin, bir nefret, bir hazımsızlık, bir çekememezlik. Böyle bile olsa bence mukabele-i bilmisil kaide-i zalimanesinde bulunmamak lazım. Evet, başkaları her şey yapabilir. Hiç olmayacak şeyleri size isnat eder. Bakın olmuş şeylerden bahsedeyim size. Birileri dedi mi demedi mi?
Efendim bunlar fayları kırmak suretiyle bizi helak edecekler. Yani bu hareket, bu cemaat içinde yerin altındaki fayları kıracak şeyler var, büyüler var, esrarengiz güçler var, kuvvetler var. O faylar nerededir onu bilmez yani insana. Sizin insanınız bilmez faylar nerede onları. Belki jeologlar bilirler, belki zelzelenin efendim önceden olacağını bilirler. Zannediyorum onlar bile şiddeti mevzuunda kat'i bir şey söyleyemezler yani. Allahu alem 3 şiddetinde, 4 şiddetinde, 5 şiddetinde olacak derler. 6 şiddetinde olur. 6 derler, 3 şiddetinde olur. Yani onlar bile meseleyi kestirip atamazlar. Ama bir tanesi kalktı dedi ki efendim bir fay kırılması yapmak suretiyle bunlar intikam alacaklar sizden. Efendim bir gün gökten bir meteor gelse, başlarına düşse, bulundukları bir yere düşse, 50 defa hak etmiş olabilirler onu. Ve Allah da düşürebilir. Bunlar gökteki şeytanlara tesir ettiler. O şeytanlar vasıtasıyla bu meteor geldi bizim başımıza düştü derler yani. Diyebilirler. Çünkü şimdiye kadar yaptıkları şeyler, bu türlü şeyleri yapabilecekleri adına birer referans mahiyetinde. Evet, bunu da yapabilirler bunlar. Neyi daha yapabilirler? Bir gün şunu da yapabilirler. 2 tane canlı bomba efendim ortaya sürerler kendilerinden. Zaten o türlü böyle kendini öldüren katil maktuller vardır. Hem katildir hem maktuldur. Ve kendini öldüren böyle intihar eden insanlar kafir gibi ebedi cehenneme gider. Bunu IŞİD de yapabilir, Boko Haram da yapabilir, Mürabit'in de yapabilir, başkaları da yapabilir, başkaları da yapabilir. Şimdi dünyanın her yerinde yapıla gelen bir şey haline, ahvali adiyetten bir şey haline geldi. Böyle 2 tane bağışlayın, sergerdan bulurlar, bunları birbirine düşürürler. Nereden çıkarıyorsun bunu? Şu ana kadar ortaya koydukları tablo, hani buna kadar yolun açık olduğunu. Sizden birinizi caddede yürürken bir bayanı emredip boynunuza sarılmaya kadar ve hemen şıpşak orada fotoğrafınızı çekmeye kadar, bakın filanın haline demeye kadar, itibarınızı yerle bir etmeye kadar, buna kadar her şeyi yapmaya kararlı görünüyorlar. Çünkü tam bir ibadeye, tenkile, tedmire, bunlar Arapça kelimeler, tetbire, tamamen bitirme, kökünü kazma. Bakın dünyanın değişik yerlerinde o mübarek ışık müesseselerini söndürmek için etek etek para döküyorlar. Hazineyi bitirmişler, bir yerde bir kuruş kalmamış fakat olsun diyorlar. Bunları bitirme bir gayeyi hayaldir. Bunları bitirirsek kazandık yani, Nobel ödülü alırız. Şimdi bütün bunlarla meseleyi bütüncül bir nazarla değerlendirdiğiniz zaman, meseleye bütüncül nazarla baktığınız, mahruti baktığınız zaman bu türlü şeyleri de yapabileceklerine ihtimal vermek lazım. Değişik şehirlerde 3-5 tane sergerdan bulabilirler. Birkaç yerde birdenbire bu türlü şeyleri yapabilirler. Onlardan bir tanesine de ben evlere gidip gelmiştim diyebilir. Bunların okullarından mezundum. Kendilerinin bile okullardan mezun olmayanı çok azdır. Ama öyledir. Yani ben bu okullarda okumuştum. Yani demek bana bu türlü şeyler o okullarda öğretildi demek suretiyle Drakşan şehreli bu cemaat mensuplarını karalamak için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Bir gün birileri denaat ve şenaatlerinin gereği bu türlü şeylere başvursalar bile inşallah bu türlü şeylere başvurmaya cesaret edemezler, teşebbüs edemezler. Hatta hüsnü zannıma binaen Anadolu insanı bu kadar alçak, bu kadar hayvan olamaz. Kel en'ami belhum edal olamaz. Bu da benim hüsnü zannım. Fakat bir gün bu olumsuz şeylere bile teşebbüs etseler, bize düşen şey لَاِنْ بَسَتَّ اِلَيَّ يَدَكَ لِتَقْتُلَنِ مَا اَنَا بِبَاسِدٍ يَدِي اِلَيْكَ لَاَقْتُلَكَ اِنِّي اَخَافُ اللّٰهَ رَبَّ الْعَالَمِينَ.
Sen silahınla, kamanla, kordanla, kılıcınla üzerime gelsen, atom bombanla üzerime gelsen, ben ya evime kapanırım, ya dükkanıma kapanırım ama sana katiyen elimi uzatmam. Ve bunu büyük ölçüde senin arkadaşların aynı zamanda sergiledi. Alın teriyle kazandıkları, amele gibi çalışıp yaptıkları okulları, üniversite hazırlık kursları, evleri işgal edilirken bir kısım müşkiller, mütegallipler, mütehakkimler, mutasallitler, mütemellikler tarafından gelip tepesine kondukları halde, inanarak söylüyorum, televizyonlar gösterdi. Gördüğüm şeyler ifade ediyorum. Yüz ekşitmesiyle bile mukabelede bulunmadılar. Yalvardılar, yakardılar, hukuk dediler. Ama onlar hukuku hukuk anladılar. Adalet dediler, onlar adaleti dalalet anladılar. Bildiklerine göre hareket ettiler. Fakat sizin arkadaşlarınız, belki onlardan burada bulunanlar da vardır, dünyanın değişik yerlerine tohum gibi serpilenler de vardır. Bu Cenab-ı Hakk'ın bir takdiridir. Antiparantez arz ediyorum. İstihkakımıza binaen Cenab-ı Hak böyle yapmıştır. Fakat istihkakımıza binaen böyle yapmıştır ama daha büyük hayırlara vesile kılmak için de böyle yapmış olabilir. Biz Cenab-ı Hakk'ın bize lütfettiği avantajları yerinde rantabl olarak değerlendirmiş olabiliriz. Mesela neden o imkanlar elimizdeyken dünyanın 170 ülkesinde değil de gidip Merih'te, Utarit'te, Zuhal'de, oralarda bile acaba inanacak insan var mı diye otağlar kurmadık. Neden onun yolunu aramadık diye sorabilir Cenab-ı Hak bize. Hani sizin peygamberiniz yürekten bağlı bulunduğunuz sallallahu aleyhi ve sellem, benim adım güneşin doğup battığı her yere ulaşacaktır demiş, size bir hedef göstermişti. Gayip bin gözüyle de bir gün ölü olacağını, etüftehunnel Konstantiniye dediği gibi, İstanbul fethedilecektir, kasem olsun dediği gibi, benim adım, namım, güneşin doğup battığı her yere ulaşacaktır dedi. Neden siz bu hedefi realize etme istikametinde bir gayrette bulunmadınız? Bir şefkat tokatı hafif böyle. Ne yaptı bu? Sizi dünyanın değişik yerlerine tohumlar olarak saçtı. Fakat yaptığı şeyde yine hayır vardır. Siz gittiğiniz her yerde tohum olun. Toprağın bağrına düşün. Oradaki insanların bağrına serpilin. Sonra bir tohumken birkaç başak halinde meydana gelin. Binlerce taneyi netice verecek hale gelin. Şimdiye kadar gidilmemiş, anlatılmamış hakikatları onlara da anlatın. Bazıları bütünüyle kabullenir. Bazılarını kabul eder. Bazıları kendi değerlerinin yanında bunlar da birer değerdir diyebilir. Bazıları bunlar diyaloğa girilebilecek insanlar türünden bakar. Bazıları bunlar el kaldırmazsa bunlara el kaldırmamak lazım derler. Bütün bunların hepsi sizin o ince, o nezih, o şeffaf ruhlarınıza karşı Cenab-ı Hakk'ın yaratmasıyla bir mukabeledir. Bütün bunların hepsi kazanımdır. Bu açıdan maruz kalınan şeylere böyle bakmalı, Allah'ın izni inayetiyle ve hakikaten bulunduğumuz yerlerde konumuz neyse, durumumuz neyse onu orada rantab değerlendirmeye bakmalı. İhtimal Cenab-ı Hak buna binaen yapmıştır. Ama bir şefkat tokatıyla yapmıştır bunu. Karşı taraf siz böyle yapın diye bu meseleyi sizi böyle tutup savurduysa niye duruyorsunuz Türkiye'de? Gidin dünyanın değişik yerlerinde öyle kutsalınızı, mukaddeslerini siz bütün aleme duyurun. Samimi bir niyetle söyleselerdi, innemel âmalü binniyat, niyetlerinin mükafatını görür, hepsi cup diye cennetin göbeğine düşerdi. Fakat bir düşmanlığa binaen, bir kine, bir nefrete, bir hasede, bir yok etme mülahazasına binaen, bunları yok etmek lazım mülahazasına binaen yaptıklarından dolayı sizin için hayır kapıları açıldı, kale kapıları gibi ardına kadar.
Fakat onlar da o kapıları, hayır kapılarını kapattılar. Arkasına da sürgüler sürdüler. Bir daha hayır gelmesin diye ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Hayır kapıları bütünüyle kapanınca şer kapıları ardına kadar açılır. Tabiri diğerle, Hazreti Gazali'nin ifadesiyle meleklerin nüfuz edeceği kapılar kapanınca şeytanların nüfuz edeceği kapılar ardına kadar açılır. Şeytanların nüfuz edeceği kapıları ardına kadar açtılar. Hafizanallah. Ve kendi felaketlerini hazırladılar. Ama Allah Erhamur Rahimin, Rabbül Alemin'dir. وَلَوْ يُؤَخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكُ عَلَيْهَا مِنْ دَابَّةٍ Allah her zulmeden insanı hemen helak etse, yeryüzünde debelenen bir varlık kalmaz. Hayvanlar birbirlerini yiyorlar, parçalıyorlar. İnsanlar birbirlerine karşı haksızlık yapıyorlar. Her haksızlık yapanın kulağından tutulsa, o ipe götürülse, o zaman yeryüzünde hiçbir canlı kalmaz. Çünkü hepimizin şöyle böyle bir zulmü vardır. Allah imhal eder fakat ihmal etmez. Mahkemelerin imhal etmeler, mehil vermeleri gibi. Efendim bir kere daha düşünün, bir kere daha düşünün, bir kere daha düşünün. Hayır istikametinde düşünün. Başka yol ve yöntemler bu mevzuda ortaya koyun. Bunun için Allah imhal eder. Fakat katiyen ihmal etmez. Zulm ile abad olanın ahiri berbat olur denmiştir ki, tarih dünden bugüne binlerce misaliyle örgülenmiş, insanın midesini bulandıran bir dantelha gibidir. Bu açıdan olup biten şeyleri radina billahi rabba ve bil İslami dina ve bi Muhammedin Resulen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Rabb olarak Allah'tan razı olduk. Din olarak İslam'dan hoşnutuz. Peygamber olarak Allah Resulü'nden de bütün benliğimizle memnunuz. Allah bizi bu anlayıştan uzaklaştırmasın. Evet. Evet. Bu ayrı bir şeydi. Fakat her şey yapabilirler. Fakat biz şimdiye kadar ne yaptıksa bence o mevzuda kararlı durmalıyız. Canice, vahşice el uzatanlara bile mukabele-i bilmisil kaide-i zalimanesinde bulunmamalıyız. Kur'an-ı Kerim belki o ruhsatı veriyor belli bir dönemde. وَاِنَّ عَقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُقِبْتُمْ بِهِ Size ikab ederlerse misliyle mukabelede bulunun. Ama bak daha alası var. وَلَاِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ Dişinizi sıkar, aktif sabır içinde bulunursanız bu sizin için daha hayırlıdır. Aktif kaydını koyuyorum. Arkadaşlar terminolojiye vakıf olanlar biliyorlar bunu. Durağan bir sabır değil. Hele durun, bekleyin, karışmayın bir şey, hayır öyle değil. Allah sizi hangi konuma itmişse o konumda yapabileceğiniz şeyleri yapabileceğiniz bir sabırdır yani. Orada şartlar neye müsaitse, imkanlar neye el veriyorsa onları yaparsınız. Buna da aktif sabır diyoruz. Bir sabretme sevabı var, bir de aynı zamanda aktivite, aksiyon sevabı var. Hiç olmaz şeyler karşısında, olumsuzluklar karşısında çok ciddi aktiviteler ortaya koymak suretiyle tarihin seyrini değiştirme, hadiselerin rengini değiştirme, bu hadiselere göre yepyeni bir dantele ortaya koyma. Devri Risalet Penahi'de işin piştarının ortaya koyduğu gibi yepyeni bir dantele ortaya koyma, alemi imrendirme. Allah Allah! Böyle insanlar da varmış. Tokat diyorlar, Hazreti Mesih gibi. Dön öbür tarafına da bir tokat vursun, hırslarını alsınlar, sonra nedameti, pişmanlığı onlar duysunlar. İşte günümüz böyle bir gün. Bir gün bu biraz evvel bahsettiğim en şeni, en deni işlere teşebbüs etseler bile sizin karakterinizin gereğini yapacak mukabele-i bilmisil kaide-i zalimanesinde bulunmayacaksınız. Bir eski dost gazetede yazı yazmış, seçim satım mahalline girdiğinde bunlar bir kısım terör hareketlerine başvururlar. 2 senedir
belki terör ölçüsünde baskılara maruz kaldıkları halde yumruklarını bile sıkmadılar. Evet, size soruyorum, ben hiçbiriniz gördünüz mü böyle bir şey? Görmedik. Vallahi ben de görmedim. Bak yemin ediyorum, vallahi ben de görmedim. Irza tecavüz eder gibi, namusa tecavüz eder gibi, Kıtmir'de o binaların bazılarında amele gibi çalıştı. Milletin malı değil orada. O işe gönül vermiş insanların malı. El konduğu zaman benim gözümde tutuyor kaldığım odalar orada. Talebelerimle meşgul olduğum yerler gözümün önünde tutuyor, burnumun kemikleri sızıyor. Ama vele in sabertum lehu hayrun lis-sabirin. Sabrederseniz aktif sabır. Bu sizin için daha hayırlıdır. Bu yolu, bu yöntemi seçin, intihab edin. Katiyen gerçek insan olma tavır ve davranışlarınızdan fedakarlıkta bulunmayın. Şimdi bu mesele hep tarih boyu cereyan ede gelmiş yani. Hz. Ali Efendimiz döneminde olduğu gibi Emeviler döneminde de olmuş. İşte bir haccacı düşünün yani. 70-80 bin insan tabiinden öyle kimselerin kanına girmiş ki o, mesela bir Said İbni Cübeyr. Onu da şehit ettiği zaman zaten çarpılmış bu defa. Titriye titriye ölmüş. Kendisi de ölmüş. Bütün bunları yaparken serkarının esasen saltanatının devamı adına yapmış. Emevi devleti işte ayakta kalsın böyle. Bunun dışında onu tam kabul etmeyen, beyat etmeyen kimseler, bunların hepsinin yok edilmesi lazım. Irak'a ilk defa gittiği zaman, Irak'a Acem'e gittiği zaman, ey ehli Irak, ehli nifak ve şikak, içinizde çok olgunlaşmış kelleler görüyorum. Onları almak da bana düşüyor. Daha baştan karşılaştığı zaman. İçinin levsiyatını bu şekilde onların yüzüne çarpıyor. Ve senelerce o mezalimi yapıyor orada. Onları baskı altına almak istiyor. Yezid yapıyor aynı şeyi. Ondan evvel Yezid yapıyor. Nereye kadar yapıyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in alnından öptü. Seyyidina Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da, Revan Nehri kenarında 30-40 tane insan, silahsız insan, onları şehit etmeye varmaya kadar. O dönemde de cereyan ediyordu bu türlü şeyler. Fakat ne Hazreti Hasan Efendimiz, ne Hazreti Hüseyin Efendimiz, ne Hazreti Ali Efendimiz katiyen onlara ellerini kaldırmadılar. Hazreti Ali Efendimiz'i biraz evvel arz ettim ben. Hani Haruriler şöyle yapacaklar da Haravra'da efendim senin için hazırlanmışlar. Ne malum bana hücum edecekleri falan diyor. Bu kadar cüvammertçe davranıyor. Hazreti Hasan Efendimizin bir buyruğunu gerçekleştiriyor. Benim şu şanlı torunum var ya, bu efendim bir dönemde fitne zuhur ettiği zaman Allah'ın izni inayetiyle o fitneyi önleyecek. Efendim Hazreti Ali ile Muaviye döneminde esas bir fitne olduğu zaman kendisi halife seçilmiş Hazreti Hasan Efendimiz. Ben hakkımdan vazgeçtim diyor. Hakkını ona veriyor. Ve kendisi Medine-i Münevvere'de oturuyor ama fakat hani her zamanki paranoya yaşayan insanlar gibi ne olur ne olmaz diye onu zehirliyorlar. Bugün vazgeçti ama yarın yine bir etraf toplayabilir, bir şey yapabilir falan diye zehirliyorlar. Öbürünü de Kerbela'da 40 tane insanla gidiyor ama Irak'a gittiği zaman ne olur ne olmaz. Etrafına insan toplayabilir, üzerimize gelebilir. En iyisi mi? O efendim muhtemel bize saldırmadan evvel bizim onun kellesini almamız lazım mülazası. O dönemde cereyan eden o hadiseler bize bir tembihti. Arkadan gelenlere siyer sayfalarında, paragraflarında bir tembihti. Dikkat edin bunlar. Bu beşeriyetini koruduğu sürece genlerinde var onun bir yönüyle. Her zaman aynı şeylerle karşı karşıya kalabilirsiniz. İşte bu türlü şeylerle karşı karşıya kaldığınız zaman bence yapmanız gerekli olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in o tavsiyesine uymaktır. Bu peygamber yoludur yani. El alem senin üzerine geliyor. Sen bir tebessümle onu yumuşatmaya bak. Biraz evvel arz ettim, Hazreti Mesih gibi davranarak
Onu yumuşatmaya bak. Çünkü bir taraf fitneyi temsil ediyorsa, öbür tarafta temsil ederse fitneyi, fitne müzaaf hale gelir, katlanır. Şayet bunda temadi edilirse mükaf hale gelir. Bu tabir Ziya Gökalp'a ait. Mükaf, 3 buutlu fitne haline gelir. Hafizanallah. Yani insanlar birbirlerinden 10 kilometre değil, 100 kilometre uzaklaşmış olurlar. Ve bu bir uzaklaşma fasit dairesi, kısır döngüsü oluşturur. Ve bu insanların sonra bir araya gelmeleri adeta imkansız hale gelir. Buna meydan vermemek için bence birileri yerinde oldukları gibi durmalı. Karakterlerine uygun bir tavır sergilemeliler. O gün öyle olduğu gibi daha sonraki dönemlerde de olmuş, daha sonraki dönemlerde de olmuş. Nitekim Barbaros Frederickler, Richard'lar, yani bizim arslan yürekli Richard dediğimiz kimseler, bunlar Müslümanlara o kadar kötülük yaparak Mısır'a kadar gittiler, Sudan'a kadar uzandılar. Fakat nedamet içinde geriye döndüler. Richard geriye döndükten sonra der ki, ben insanlığı Selahaddin'den öğrendim. Selahaddin'i Eyyubi'den öğrendim, insanlığı. O geriye dönerken, İngiltere'ye dönerken, bir de Balkanlarda kazıklı voyvodalar var. Onlar zarar vermesinler diye bir heyetle onu gönderir. Onlar ona zarar vermesin diye. Hatta onlar hastalanınca, doktor da olduğundan dolayı Hazret onları tedavi eder. Selahaddin. Onun için Akif Fatih ile beraber onu zikreder Bülbül şiirinde. Eşim var, aşiyanım var, baharım var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi ey bülbül nedir derdin? O zümrüt tahta kondun bir semavi sartanart kurdun. Cihanın yurdu çiğnense hep çiğnenmez senin yurdun. Bülbül şiiri onda der ki Selahaddin Eyyubilerin, Fatihlerin yurdu. Fatih ile atbaşı hale getirir. Çünkü insanca davranır. Fatimiler orada ona ihanet ettikleri halde Fatimi kadına karşı sırtını döner. Ben sizi rahatsız ettimse bıçaklayabilirsin beni. Kadın bıçağı kendi bağrına saplar. Sonra o döner onu tedavi eder. Bizim karakterimiz budur. Müslümanın karakteri budur. Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'a ben dolmuş insanın karakteri budur. Ben dolmuşsan bendegana düşen şey şeh suvarına uyması iktiza eder. O hangi yolda yürümüşse, nereye doğru gidiyorsa ondan ayrılmamak lazım. Ayrılmak felaket getirir hafizanallah. Efendimizin yolu. Müminler her zaman mümince davranacak, mümince tavır sergileyecek, dünya çapında, evrensel çapta kendi itibar ve kredilerini koruyacaklardır. Gerçekten yani şunlar var ama tiksinti uyaran insanlar. Ütopyalara mevzu olabilecek şunlar da var. Kamberanlarının Güneş Devleti'nde anlattığı insanların önünde, sistemin önünde kuracakları sistemle insanlara huzur soluklatacakları, hep oksijen yudumlatacakları insanlar da var. Böyle bir hareket de varmış. Dövene elsiz, sövene dilsiz ve gönülsüz gerek dedirtecek insanlar da varmış. Böylece Müslümanlığın kendisine has o yüksek itibarını koruma adına bence her şeye rağmen canavarın canavarlığına karşı insani değerlerimizi koruma mecburiyetindeyiz. Nahoş söz söyledimse sizden özür dilerim. Allah'tan da affetme dilerim. İnsanım, eksiğim, gediğim, boyum aşkındır. Kusur edebilirim her zaman. Ama inandığım şeyleri söylemeye çalıştım. Vesselam.